welcome back to my channel Raisa Diary. Hari ini aku lagi sakit batuk. Nah, disaranin sama dokter suruh pakai alat ini, namanya nebulizer. Nah, sebelum kita mulai, tolong bantuin ya support channel aku dengan cara like, subscribe, share, komen, dan jangan lupa pencet belnya. Ting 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 ting. Pusing deh. Ayo kita mulai. Aku disaranin sama dokter pakai obatnya cairan infus. Fungsinya untuk mengeluarkan reak atau dahak. Nah, di sini ayah aku udah ngasih ke maskernya, makanya aku nggak perlu ngasih lagi deh ke dalam maskernya. Ayo kita mulai. Let's get starting. Pertama-tama kita pakai maskernya dulu. Tarik karet. Ini teman-teman. Terus jangan lupa baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti ini teman-teman. Teman-teman kalau mau pakai ini di rumah aja gak bisa. Kalau buat yang lagi sakit kayak batuk, terus pilek, terus pakai cairannya cairan infus ya. Terus ya mesti disaranin dari dokter dulu. Ini karena keluar asap. Kalau asapnya udah berhenti, artinya kata ayah aku udah habis. Oh ya, aku lupa teman-teman. Disaranin sama dokter cuma 10 menit sampai 15 menit. Nah, cairan infus ini juga bisa dibeli itu di toko online. Langkah ketiga, kita nafas. Seperti biasa ya teman-teman, tarik nafas dalam-dalam ya teman-teman. Jadi asapnya juga terhirup. Nah, ini kan ada selok-selokannya, makanya mesti dibantu orang tua ya. Takut ini kan nanti diisi airnya. Tapi nyaloknya jangan sendiri juga. Oh ya teman-teman, udah nonton belum video baru aku yang Freda sama yang bikin kalung? Jangan lupa di subscribe ya. Nah, menggunakan alat ini tidak boleh sambil tiduran ya teman-teman. Nanti air bisa masuk ke hidung. Teman-teman, cairannya udah habis nih. Teman-teman, doain ya, semoga aku cepat sembuh. Nah, buat teman-teman yang di rumah juga yang lagi sakit, aku doain semoga cepat sembuh. Dan jangan lupa ikuti ya peraturan 3M,
adalah memakai masker, menjaga jarak 1 meter, dan selalu mencuci tangan dengan sabun. Atau juga bisa memakai hand sanitizer. Dan yang paling penting yaitu selalu baca doa ya. Sampai bertemu lagi dengan Raisa Dairi.